БисмиллахӀ. АллахӀан цӀарца. ДагадогӀу суна, кхул хьалха вай дийцина долчу дийцаршал хьалха цхьана меттехь дара, цигахьа 90 стагал совнаха тӀамхой бара. Шаберриге кегий бара, 16 шеран тӀера 25 шеран тӀе кхаччалц бен кхин хан йоцуш. Шиъ воцург, цаьршиннан 40, 42 шо, 42 шо иштта хан яра. 40, 42 шо иштта хан яра цаьршин. Тхо иштта вовшашка а хьовсий, цаьршинга а хьовсий, юха вовшашка а хьовсий, делалора. ХӀокху къанвелла шина стага хӀун леладо те, шайн берийн бераш хьесташ цӀахь ца Ӏаш олий. ХӀокху къанвелла шина стага хӀун леладо те, шайн берийн бераш хьоьстуш цӀахь ца Ӏаш олий. Аьлча, тхуна уьш, и шиъ а къанвелла воккха ши стаг хетара, цаьршиннан 40, 42 шо бен кхин хан ца хилчашехь. Цу хенахь иштта хетара-кх иза. Иштта цу меттехьа цхьана кӀирнахха и саьнгарш дохуш, тӀаккха меттиг кечъеш, иштта болх бира, къахьийгира. Амма иза аьхка дара, цу хенахь йовха яра. Кегий бара шаберриге и шиъ воцург, амма ойланаш яккхий яра. Мел яккхий яра хьуна аьлча, бусалба шарӀан пачхьалкх кхоллалур ю, иштта кхидӀа а гӀур а ду, Дала мукъалахь, иншааллахӀ, бохуш. ХӀунда аьлча хьо дикка хьаьжча, цу керста наха вайна чу йиллина йолу ойла муха ю? ХӀоранна дозанаш а тоьхна, хӀара Нохчийчоь ю, хӀара ГӀалгӀайчоь ю, хӀара Суьйличоь ю, хӀара хӀокхерачоь ю бохуш, вай декъа ма дай цара. Амма вай хилла болу дайша хьаьжча, цара иштта ца лелийна иза. Цара, масала, Къилбаседа Кавказ шайигге цхьа пачхьалкх хилла ю церан. Имам Мансури, имам Шамили, имам Байсангури, иштта кхидӀа а. Цу кепара, АллахӀ Дала декъал бойла уьш. Иштта цу кепара цара, церан хилларг и шайигге пачхьалкх ю, дозанаш а доцуш. Иштта кхидӀа баха ниет долуш хилла бара уьш. Аьлча бусалба дин даржо, шорда, бусалба пачхьалкх кхотта, кхолла, и кхоьллича дӀахӀотто. Цу кепара кегий балахь а, амма ойланаш яккхий яра церан. ДагадогӀу суна, хӀорангахь герз а ма дара, шега дахь мел ло, шега такха мел ло, шен ницкъ мел бу. Цаьргахьа яа хӀума цхьа цаваллале бен ма ца хилара. Ах тӀоьрмиг я тӀоьрмиг буьззина яа хӀума такхийна цхьа а ма вацара. Массаьргахь дерг а герз дара, амма яа хӀума текхош къа ца хьегара. Иза яа ца езаш санна, и хила ца езаш санна. Цигахь гича а мегаш воцуш волу, цигахь дуьххьара чам баьккхира аса бакъийн дуьман. Цул тӀаьхьа дуьйна и дика а хета. Цигахь дуьххьара мацвелла цу бакъийн дуьман ши бӀаьрг хьаббина чам баьккхира, амма вон ца хиллера иза. ХӀора вара цигахь вела къежна, АллахӀан тӀетевжина, АллахӀан дикане сатуьйсуш, АллахӀа шена шахӀадат дала лууш, Делегара шена ялсамане езаш. Даиман олура цара, динах лаций дийца а, даиман дийца а олура, хьо кӀадвелчий дийца а олура. Ша цхьаъ хилчий, шиъ хилчий, кхоъ хилчий, 10 хилчий, дийца а олура. И мел дийцахь кӀорда а ца дора царна. Цара хаархьама дийцара, тахана санна хаттархьама а ца дуьйцуш. ДӀалацархьама, цуьнца Ӏамал ярхьама. Иштта дара цу хенахь хилла долу бераш, вежарий, тӀамхой. Цигахь суна цхьа жима къонах тӀевеара, суна и тӀом балале а вевзаш вара, Шаркъ-кхеланна хехо вара иза. Шаркъ-кхел ларъеш, тӀаккха къедоша дина долу хьукум, иза дӀахӀоттош, и чекхдоккхуш, иштта болх беш вара иза тӀом балале. Юха тӀом баьлча а суна гира иза тӀамехь. Цо элира соьга тӀе а веана, цӀе а яьккхина, чӀогӀа дехар а деш, даггара. Цо элира соьга: «Цхьа дехар дан мегар дарий ша хьоьга?» — аьлла. Аса элира: «Дера мегар ду, хӀунда мегар дац?» — аьлла. Цо элира соьга: Сан чӀогӀа дехар ду хьоьга аьлла. Хьайн АллахӀан дуьхьа де доӀа суна, со дӀакхалхийта алий, со шахӀид хилийта алий аьлла. Суна иза чӀогӀа дукха везаш вара, ша юьхь тӀехьа цхьа жимма яьлла йоцу, аьлча кхин йоккха хуьлуш йоцуш, иштта маьӀнехь, маж йолуш, шурура кӀайн юьхь йолуш, вуткъ олли кхин волуш вара иза. АллахӀ Дала декъал войла иза. ДагавогӀу суна и ша, дагайогӀу суна цуьнан цӀе, дагайогӀу суна цуьнан хан а. Аса элира цуьнга: «Ма алахь соьга, иштта хьайна доӀа де, валлахӀи, ца лаьа суна-м хьо соьл хьалха дӀаваха», аьлла. Цо элира тӀаккха соьга: «Лаа, лаа хьайн вешина диканиг», аьлла. «Лаа, лаа хьайн вешина диканиг, вела а къежна». Иштта-м вела къежина даиман цхьа самукъане бусалба нахаца кӀеда даиман вара и вежаршца. Делахь цигахьа иштта юха а хилира-кх иза. Иза юха тӀебогӀучу тӀамехьа, аьлча цу тӀамехьа, эцу бина болчу кечамехьа, юха мостагӀа тӀевеача дӀа а кхелхира. АллахӀ Дала декъал войла иза, АллахӀ Дала шен даго ма-бохху шахӀадат къобал дойла цуьнан. Ша и дӀакхалхийта доӀа де аьлла волу и ваша дӀа а кхелхира, чӀогӀа майра а кхелхиша, АллахӀ Дала декъал войла иза юха а. Оха кечам бира цигахь тӀевогӀуш волчу мостагӀчунна цхьана кӀирнахь. КӀира дӀаделира, борхӀалгӀачу Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа са а тасале, мостагӀа тӀегӀоьртира, тӀом дӀаболабелира. Денош ша довха дара, аьхке яра иза, йовха яра цу хенахь. Шийла хиллачу хенахь шийла яра, хӀокхахь йовха йолчу хенахь чӀогӀа йовха яра. Хьацар дуьйхуш, тӀаккха цу цаьнгарш чохьа хьо латтана дӀахьекха, схьахьекха, тӀаккха ченан кӀурехь хуьлу хьо, тӀаккха лийча меттиг-м хьуна хьала а ваха бац, цундела хала дара цигахь, иштта эцу агӀор. Вуьшта яа яам яцара вегахь, хьан екъа яам бен. Цхьацца мерза хӀума а яра, бакъийна ду-м дакъа а дара. ТӀом дӀаболабелира, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа са а тасале. Дуьххьара хьан тӀебогӀуш бу аьлла вистхилларг, и воккха ши стаг вара, оха олуш волу. Воккха-м вацара и шиъ, хӀинца хаьа суна и шиъ воккха воцу ца хилли, хӀунда аьлча 40 шо бен ца хилла дера церан. Хьала ван воккха хилла, къена-м ца хилла и шиъ. Цаьршимма, валлахӀи, тоха доладелира царна герз а, ша кегий бераш долчу хенахь тӀулгаш кхиш санна, ша хуш санна олу-кх вай. Хуш санна герз тоха доладелира цаьршимма царна. Вукхара инзаре шайн Ӏадатехь ма хьеккхара, чӀогӀа меттаза боьха мохь хьекхара цара. Цара шингехьа яккхий тоьпаш яра, и яккхий тоьпаш дӀа чу яьттара цара. АллахӀ Дела вара, царна уьш дӀаяла, цара уьш дӀаетта кхин а ма ца лора, оццул чӀогӀа маса чехка каде, маса чехка каде, цаьршимма уьш дӀаетташ. Майра хьала а гӀоттуш. Масала, некъа тӀе кхаччалца хьалагӀаттара и шиъ а, аьлча царна ган йиш йолуш вара, тӀаккха дӀакхалха вен йиш йолуш вара. Иштта майра цхьа доьналлехь хьан некъа тӀе кхаччалц шаьш гуш а волуш, хьежа а еш, цаьршимма хаза нехан санна, хуш санна, дӀа тӀе герз туьйхира царна. Шаьшшимма иза бечу тӀаманца уьш санна кхечанхьа, и цаьнгал ма-дду, хӀорамма ша-ша дан дезарг деш бара. И шиъ воцург кхидӀа дӀабуьйлабелира, шайн метташка дӀа а хӀиттина, хӀорамма ша дан дезарг дира, деш бара. Амма и шиъ а, ас ма-аллара, воккха хетарх терра, цаьршинна а амир вацахь, делахь а хьехарш дара цаьршинна деш а, хьо цецвер а волуш а, буьйрачу тӀам юккъехь шаьшшиъ тӀом беш волушехь. Вежарий, ларлолаш, охьатаӀалаш, иштта вуьшта сиха ма лолаш, дӀасахьовсалаш, олий. Доцца аьлча, вежарийн дола дан гӀерташ вара и шиъ, боьдучу тӀам юккъехь шайн вежарий, шайн кегий вежарий биц ца лора-кх цаьршинна, дола дора-кх цаьршимма. Нанас бер санна, са а гатлуш. Вежарий, дӀатаӀалахь сан, мохь хьакха безачохь мохь хьокхуш. ОхьатаӀа ца бахьа вега, араде ца бахьа вега, иштта дӀавада, хьавада. Аьлча дола дора-кх. Иштта, маша АллахӀ, дика ши ваша вара и шиъ. ТӀехула хьийза дуьйладелира беркеманаш, цара Ӏойла дайинера, Иштта генахь долчу дукъана тӀехь церан къайлаха лечкъина ишшархой бара, цара а Ӏойла дайинера. Цара и схьаетташ хьала ца таӀийтора Саьнгалчуьра. Цу кепара цара уггар лахара 10 цара вийра иза дукъа тӀе дӀахӀиттина болу ишшархоша. Иштта кхийса долийра цара тхуна тӀе яккхий топо тухуш долу муьршаш. И мурш ша 20 метр, 25 метр беха хуьлура, иза хьа а богӀий, лелхара иза, ша берриге лелхара иза. ЧӀогӀа цӀа далахь и лелхаш лергаш лара ца лора иза. И гӀовгӀа цуьнан чӀогӀа йолуш. Цхьа хьан лерг чуьра этӀош санна, хьан цхьа дог этӀош. Иштта цо чӀогӀа цхьа къиза лелхара-кх иза. Иза хьуна и дашнашца дӀадийца а ца ло, хьайна ган ца гича. И муьршаш детташ чӀогӀа Ӏойла дайинера цо. Цу кепара эцу муршо ша лелхаш, масала, эцу саьнгал доккхучу хенахь хьаладиллина долу латта, иза чу эгадора цо дуккха а. ТӀаккха цо чӀогӀа ницкъ бора иштта. И тӀом кхин ца соцуш делкъа хан хилира. ВаллахӀи, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа и тӀом кхин ца соцуш, делкъа ламаз хан ма хилира. Амма ас олу шуьга юха а, вежаршна вовшийн хьакъ диц ма ца лора цу хенахь. Вовшийн хьакъ, вовшийн ларбар, вовшийн доладар, вовшийн къахетар, вовшийн дезар, вовшийн сий, юха а вовшийн доладар, вовшийн пусар дар. И ма дара цигахь. Эмиро тӀе а веана элира делкъа ламаз хан хилча. Ламаз хан хилла, хӀун до вай аьлла. Хьажал, таханлерчу дийнахь бу-кх нах ламаз ца дичий, дан дезар тӀелаьцчхьана, бусалба хуьлу, хӀара важа бохуш. Цу хенахь боьда тӀамехь а ламаз дуьтуш дацара. Боьда тӀамехь ламаз дуьтуш дацара. ТӀе а веана боху цу эмиро. ДагавогӀу суна иза, дагайогӀу суна цуьнан цӀе хӀинца а. Ламаз хан хилла аьлла. Ткъа суна уллехь кхин цхьаъ вара дешна. Кхин цхьаъ вара, амма цхьаъ дӀакхелхира, делкъа хан хилла дешнарг. Амма кхин цхьаъ волуш вара. Суна иштта тхойшиъ а хезаш вара иза. Эцо соьга ламазанах лаьцна элира, амма важа соьлла воккха вара. Со цуьнга дӀахьаьжира, цо элира, аят далийна Къуръан чуьра. «رجالا أو ركبانا» ца боху Дала аьлла, сурат Бакъара чуьра. Лаьтташ я гола воьжна аьлла, аьлча хьайга дан лучу кепара бохург ду иза. Цундела вай ламаз а вайга дан лучу кепара дичхьана девлла аьлла. И бохург хӀун дара цуьнан? ДӀа а хӀиттина, могӀа бан безаш бац вай боьдуш тӀом болуш, цхьа паргӀатехь санна. ХӀораммо шега дан лучу кепара ламаз дичхьана. Тевжина Ӏа тевжина, хиъна Ӏа везахь хиъна, вижина Ӏа везахь вижина, текхина текхина, лаьтташ лаьтташ, хьайн бӀаьргашций, хьайн ниятца сужуд, рукуъ дичхьана ваьлла хьо. ЦӀа далахь, цо ца элира, вайна тӀехь ламаз дац аьлла, хӀунда аьлча ламаз тӀехь ду, боьдуш тӀом балахь. ШолгӀа далахь а, амма Дала аьтто бина, иза маршонехь санна ца деш, хьайга дан лучу кепара дичхьана. Амма кхузахь юха а олу вай, вовшийн вежарийн хьакъ диц ца лора, АллахӀан хьакъ диц ца лора. Ламазан тӀе хаза нехан санна чӀогӀа боьлхуш бара. Цунна тидам бора, тӀаккха цунна терго йора. Иштта и дан дезаш хилар а хууш дара цу хенахь. Цу хенахь Ӏилма доццушехь а, хаьара вай вежаршна, вай муджахӀидашна, вай тӀамхошна ламаз дан деза. Амма таханлерчу дийнахь деш болчу наха а, дан дезар тӀелаьцчхьана, ца дичий бусалба хуьлу бохуш къамелаш до. Амма тӀамхошийн дацара и хӀума. Цу кепара хӀораммо шега дан лучу кепара ламаз дира шен хьоле хьаьжжина. Цигахь делкъа хан хилале 10 дӀакхелхира. Юха суна тӀевеара эмир, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа. Цо элира соьга: «ДӀадоьлхий вай», – аьлла. Цо и соьга хетта езаш дацара, цо и хеттар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, соьга я волу вукхуьнга Делаца йолу юкъаметтиг дӀадаха мегий бохучу маьӀнехь динехь, Вуьштам амир и ву, хьалхаваьлларг и ву, цо бохург дан дезаш ду. Амма цо меге бохучу хенахь, цо соьгара доьхуш дац и пурба. Цо динехь меге бохург дара иза. Бусалба динехь, шарӀехь меге вайна. Ас элира цуьнга, воккхачу амиро пурба делли аьлла. Цо зӀене валаза ву элира. Ткъа воккхачу амиро пурба ца делча, вай дӀадаха йиш яц. Дала Къуръан чохь аьлла ду, иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла ду аьлла: «ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير». Вай тобанна де дӀадоьлхуш дацахь, я вуьшта пурба делла меттиг хуьйцуш дацахь, вайна тӀе, вайна хиннарг жоьжахати ю, и вон меттиг ю, АллахӀан оьгӀазло ю. Цундела вай букъ тоьххаш хила йиш йолуш дац, амиро пурба ца лахь, вай даха йиш йолуш дац, элира ас цуьнга. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мавбикъаташна юкъахь, даккхийчу къиношна юкъахь къа ду التولي يوم الزحف, букъ тохар мостагӀчунна. Букъ тохар мостагӀчунна. Лакхарчуьнгара пурба доцуша, я хьан яц, я хьуна тӀехӀоьттина сан яц бакъо. Уьш дӀагӀур долуш-м дара вай, дарий, элира ас забар еш. Цо дика ду кхетта аьлла, и тӀом кхидӀа дӀабоьдуша, царна меттиг дӀа а ца луш, малхбуза хене дели, маьркӀажа хене дели. Малхбуза хене девли, маьркӀажа хене девли. Цигахьа 26 дӀакхелхира. Дехьа кхин цхьаъ. Цу 26-нха дӀакхелхина оха и воккха ши стаг ву олуш волу и шиъ вара. АллахӀ Дала декъал бойла уьш ша берриге а. АллахӀ Дала шахӀидийн даржа лойла царна массарна а. Цу амири хилла долу хьал, иза чӀогӀа холчахь вара тхоьл массарел а. ХӀунда аьлча хьо сагатдичхьана валар, я новкъа дичхьана, новкъа диъчхьана валар. Амма амира жоьпаллехь вара иза Далла хьалха, жоьпаллехь вара иза тӀаккха шел воккха волчу амиран хьалха. Доцца аьлча, хала дара-кх цунна. Ша верге ловш вара-кх цо. Ша верге ловш вара цо. Хала дара цунна. Юха тӀевеара амир, маьркӀажа хан хиллачул тӀаьхьа, хӀинца пурба делла аьлла. ХӀинца пурба деллехьа, дӀадаха, хӀинца омра хьоьгахь ду-кх, فالأمر إليك. ТӀаккха цо омра дира, хӀинца дӀадоьлху вай аьлла, хьан гулло аьлла. ТӀаккха кхелханаш а эцна, тхайн кхидӀа йолу хӀуманаш а эцна, тхо цигара дӀадахара. Цигахь юха а гучуделира вайна вежаралла а, тӀаккха амирийн нийсалла а, Делах кхоьруш хилар а цуьнан, тӀаккха майралла а, доьналла а, иштта нехан ийман а. АллахӀ Дала къобалдойла иза. والله أعلم. КхидӀа и меттиг сацо тхоьга аьтто бацара, цул совнаха дехьа кхин цхьаъ а вара тхан иштта дӀакхелхина. والله أعلم.